patas, somos tus vecinos. Ven. ¿Tus vecinos? Hola. Venga, tu mi cholo, venga. ¿Ves? ¿Ya para qué ladra, ve? Hola. Ve. Ven. Arriba, arriba. Ah, te huele por el duque. Ah. Por el duque. Está mi cholo. Ya, tranquilito, tranquilito. Somos tus ¿Es vecinos, hembra o cojudo. es Es macho? macho. Bien gordo. Bien gordo, pues. Mira, y Se con ganó las al gustas duque. camina. Pero así se ve el terreno. Nada. Puta, que para entrar una odisea. Los que nos llegan a saludar.